Okay, ngule nungga program lo ang nyala ska. Ngul side welcome song am tet kuba Dari Self Help Group loke. Hu koseng be ngule side welcome speech organizing chairman sulu be sorry ge engge muge agama ngul te nyala ska. Okay, hu koyung be special dance, welcome dance am Upper ge group ready lo alepa. Chairman, Hydro Power ge ha jibuam, Vice Chairman, okay, Member Secretary Hydro Power ne, ngule akum so has na lagabe, okay, ngule ara so, nampam so, ngage panchayat member samkam, public kamkam, youth samkam, okay, suge ara so head gamra nge dopa, gamra nge dopa. Malang ge am public demand hanya buam nula malang lagap ngo hajang ara luke, hara luke ngo pagdene, nule so kata tetap hajang laga gube. Specially हम धन्यवाद हैं, आज जो media parents जो आए हुए हैं, आपको धन्यवाद दे रहा है। और जितने भी आज का यही महफिल में जो सुनने के लिए, देखने के लिए ngule welcome mala, ngule hydro power so ngule Dari dado ngam newly ngula MLA Balo Raja leadership ngulam jijipa. Hu ngul si thanksgiving ala te ngule birat talo katanai. Congratulation ala ngule felicitation matala ngul si ekta ngule occasion tape tala nul malang ngule nampam public hanya buam uke gukpa nala uke Itanagar gukpa ngul nampam e agu nye chama heb jekam ngulge so pali nusu ka agu hapa ngulge entire ngulge so kalan ge nyi has kuma lakam nampam ge palin ge kam Itanagar kam nyi chapa nul malang lagap Isore, Isor ge anyang ge doba nyi kam ngo hazar hara luke sulu ge ngulam aku be jati ara sokam nye nyi be ini nyi be ispa heb jekam su ge mot so nying be haj go anyam nule haj ko laga go ngulge panchayat leader e organization malaila gyonam gube nui anye haj nang gube pagdene uke hu nyime kam hapa haming gubu ge ngage dene tumpe alu mangkam ngo koi ja pagdin uke sulu ngulge ara so haj balang jakam hajang ara loke ngo pagdine ke nga gyose. Gumre Muka Retu ke. Tari, tari mutu. Tari, tari, tari senjata. Abang no kata keto, no kata keto. Na pura ya bang tuke, ada bang tuke. No mai be. Ya, oza chang ngul madam ni chang genuri chairperson madam. Oke, oh, gumara tali menyatu, gumara menyatu. Wah. Oke, betul, ma betul kamu malu nam daktu ka kicinya to. Success gedi mula. Ulu kuta mula to. Upaya mincho abu pa eksat abu ngaru ge ini geto. Aro ma. Putul aya na kici to. Sini ek samay. Uko sung benyang memang lo kan isin lo ale pa. Oh, putu, putu, tanang na, putu, gitu, gitu. Oke, aci daya to, kamu enggak? DWS ke no sulu representative laka. Ngulam ngo alja be hato kala ngule homre gerin. Homtula ngul si sulukai gyo perse doma. Society ge congratulation am kilo bolo nga chairman jing ko ba. Hab la je ka sulu si ngul ge general medan pai. Mi chairman e mi chachni kuma. Oke, secretary e chachni kuma. Oke, sulu nying habu si. Chairman hamar ni chairman jaga ho ek kam ri dibo mi sulu si. Hydel project ge chairman beri tula hu gube ngo sulu so achikenya go gyo grin la e ho nga gyo nang si hablo ni kam tro bolo gyo sema bas so ge program ngo ngami gala kote ngte mingke la ngo gyo te teri ngo utu chochi be ngo lage DWS ge, Darri Welfare Society ge on behalf lo utu chochi be ngule pak blo ni kam things ma blo ni kam ngule Honorable MLA Eten Palin Chambang ge MLA ngam ngule koi jala pakdu pakdu ne ngulge. Ngulge chairman post be vice chairman am jis ku gube ngo on behalf of ngo bulu ge ngulge Darri ge ni loke ngo belam sulu ngo koi ja pak din la e. Oke, paktula ngo nula hara be nga ge jiman sulu ge chairman, oke mi ge team member secretary, oke akam gu hi PRO, akam gu menyanang bang pangam, ngo on behalf of Darri Welfare Society luke, nula congratulation jik dinula, congratulation jitula, ngo bisbas do, nule anya ba e, nyetu nula magai be duty jit di, duty am anya be, ngulge, gutung gurani am, ngule si Dado ge Amji Ami Society donyi ba. Sosar ge Sosar Welfare Society donyi ba. Uga society am nule aro ko koyung lam kuam rere ngre ni mangpa mari ma ba ka. Ngo tatong pagdin la. Uga nule atu atu ge area kalam go bere tere ngul kalam ngul ge wider perspective se ngul ge society go be ngul aking go bere ram maleng go be hei go be tunu guma ni go be jene ka kuli khegari tene policy program aro ni ngule rere ni o nule ngul ge chairman am ngul ge secretary am donyi ba chairman donyi ba am nule tie up malaila ribam nyalaka, oke, ngo hab riri nak mangla, ngo mangjeng den la, ngul ge, so ge, affected area gana, society o mam, nule nakom la, huga leader sam, nakom la, ila aro nji kun kam kajo koyong hadi baso, nule, ham anya be, rigerin pe ngo mangjeng din la, ngal ge, namping ge mong jo kahar mangri di, je pura ge mong jo mong ni pla, ho go be, ngo si kai gyo se doma so se he gyo koba, congratulation jit koba, wishes sam jit koba. Ho koyung so ho ara be last jabe sulu ge na DWS behalf of ngo sulu ge rige bu ge atengam. panchayat atenga e. Anya jabe organize mala si be ngulam abang burom kapari pa modu be bukum jalai la si be rige enge kugu be nulam kam ngo ngulga society through loke koi japak din la koi lam kom si be hala beriseng ayu dori nepe nule niam pukum ga pagdu la si be riki gala kai nga ge gyoter oise se he tekla gyose do mala ei. Taliya, taliya. Nule. Ma si mainly ngul geda dabong effect ija koi dana ai. Tosu sam mane so ija gyos dama ite development nul kalong ko rika mane suru ma de. Ar charcha ngam koyong e hobo nul ke implementation kuro e ho koyong ngam e. Siji tu ngul al ipin lima ita ngul tu nam rong rai tam ngul siji pai ma de mori. Ite nul siji rak ge du lagi. Te kya ngul koyong ngam e chingi tari je. He al de ge chairman secretary al de ge pani de ge mare e. He ngul siji ngul hoke ngam siji gyose doma, matro ite nul chairman, secretary em pai ke, ite nampa ma anya ba, ekdom nampa angge dub lagi bo, development angge dub lagi bo, kak benefit kua dub lagi, iyan pai mutu ri dub lagi bo, henul ite ke ase, ite koi ngam nul aku, na, chairman, secretary na ji laila aku, aking mure kasing jibo, huguri bo, rising jibo, malang aka ako iwa, no, male, no, male, ako ni, jikuri ma be. Ho lima bo yagam jibo, ho yalong sting ula bo. Ho koyong am he, ho he pura jumki yalong sting litel lai. He mainly kutang he dotere. Ham ho ham, nule ho nampam so mainly, nule ali bolo tu nampam ye tu eketari. Ho itia ngul su nampam ye arsu su doku bolo, ho bolo ngul ang tere. Ngul arsu keke dul tere kula ngul nampam ye. To kecha dul tere ko. Ho ang cha dul tere ko. So si su dopa ji kuram ke. Main ham ai. Sibse paleng area skane se choba sila da da do jasi. Jaga mne apa ka doya mana e. Football ground aku volleyball ground ka doda asua. Football ku ka doi mana ka e. Oto leader aku ka bidu ke jima do. Em mama ba tu ka jima jaga se tu ma e. Every pata so bingi bi ki ke pala ka e. O si ita development hapa si je nul binyas do raja malak pali ka si do. Kintu si tai agung taga ang payo la sunjo ge jila ai. Ham sun finishing si raja hydro power ke ngam pai tala hu si mi ka ji ule bi tu hiye chato he to ri development ri tu lage na. Mane de e o ham e ke mala so to kiman raja bi tu vote vote milai na. Ija raja su vote paise tu, matro pario so leading kan 28 vote ute laka. Ti sa ai na te se ma so huko e, so tu hi ka he raja party he pario party he tu karima se, ekdom equal ka pasi mane same ai pe pala kai. Hu matro itnu ete development lege tu lage bas oi hai. O panchayat ke kaam hai tu lungki iri ji do, si man organize me ji do. Kintu sam kaka ri kulu kulu time ole tu si so development project kam panchayat kam hat doi den nai ji kun lo. Mane, jiman lo nampam lo panchayat hat doi den, ala doi den nai. Ogo panchayat kam dul so a ke ji, mainly ake dub lage ji kuna kam tera kam ri ji dub lage. O nga ko ti he do aru ni nule so sam anya ja ake dula nampam lead ma dula. So jine ka ni kunwa duk stop ko ke jaga sakalo. Ngulga adom le gicha do jitari ko ham jan lo kaj lo ek number ja ham lo target macho la kacho jila ka e ngo ham jan ngo gyo ge din la e ho ngo gyo te lo gyo se ar ko bam gyo hi tari si tu gyo si do ma na e nul ar represent ma ete kuna e tu ete shuru baat hai ke ma e ngo sunga gyo ngo sa pe ke. Ha, talia. Payaling cha abang na ge wadong inkar abang along. Payaling cho, nulam kai jala pagrine. Ngo kam se, time do ma dum dum mo se ku kai Rakesh yona ngai. Ngo kam mane dum dum mo angkar mane se bai so ku kai jaka chado la ge ri ngo se. Ori na. Ngo be nulu ge organizer chairman rige bo uke nga ge Kurung Hydel project ge kaje maksi bai chok makam seje chairman be jipa, oke si vice chairman Abang Soji, oke si ngol member secretary, ke gune hama si ngun anyi gu hatak kadi kanange, oke nga ge panchayat Oke solo ge nul mage page bo ai dage ngulam dage ba klasi nul reception ai kai be majipa. Oke nga ge Nyahang ane along ai abang buru, oke kegune abang pedi kegune buru pa, nulam kai jabe pagrine. Ngul so jota le sama so ngo acing de mingge ta le sai ne. Si bai chur si binga me oke ha si de lage ngo kam be mane problem dogan do pa medical case na. Em je kam ha si de lage re ni. Si wa seng tolo tisi ara abang along nge go ara anyo gyo se do ka ngo time le do buru am ka pai mis na si network kan do mala ka. Nga ge network ka tong. Network ako bang na kue na peng pla be se mana hel ripla. Hugu nule ngul so gyo se do ma so ngo gyo se do lo ka hate tare ngulam keje si Serbia mane jise ki laung mata angre ni kulu kam nul so Serbia pabde so ja angdom lage anang aing be ngulam sija tepe tak jipa. O ngul keje ka mane help modo lage help rido lage heko do jima. Ngul so data ba hapa, anyo gun nulam suggestion ngul gyoming solo he ya te so. Oke ngulam keje be kilo MLA nge keje kagos potro kamam rejile la so ge ngul ge nyoku so badang tra so ngulam jijpa. Oke committee am ngulam dari am la dadong am ngulam sera jijpa. Am ngul ngo nga isap lo ngo kai ja be balam ngo mugo wane ngul manga este. Tek so hogu be mane MLA sabi. Hogu nga palor pura. Oke nule, o kaju aro nyi ngule, hulu hulu le terine ngulam aro nyi, buluke, oke malai kula si nulu ge sululu ke hel ridu rip ke heri lo kamnyi. Ngul si ge bingga ya lo kamnyi ngul matre, Serbia kakar ya laso babung bayar ina ngai be ngul hu tai bo doya tre. O ngul ka mane exactly o purple channel am ngul ridu lage ngul ka ke doma. Obe ara be nul atwe chingdong du ke kulu gari kuma ke sabu luke sabu sabu luke sabu tibon ansi ansi rini huan kaman mening sudu be teming sudu be gyoming sudu be hara time lagi jidu. Hu bro kam aro ni hebri riri ni late kam kam sinde juldi kam kam sinde ngul kam am gyodu ri jama o ngul kam so sije nulam habja ke riterin ke biterin ke nga ala so do tola. Ngul ala so do tola ngulam sije mane habja riterin la abang along haku do ma. Hugur nule aro ni sukso ngul sije ke kukai ra kes jone nge ngul aro kaju ni sukso bule implement malai la habja rige lo alai ke hari ni ngul research mala angre ni. O nule so abang abo along e. O nul ritup rima bingtup bima mapka ngulam kam cooperation malaka. O ngul kam nulam cooperation meredi. Ngulam kam kungha ko doram. O nulam kam ngul kungha ko doram. Suara doki banteri. Tek so aro kajo hadi bu chiji gana. Ela hogu ngo so gyoku doma so. Ngau ale gyoplo kam ni ngam hap tete to bia gyoplo ngam map melade. Abang along ai boro along. Hebo. Nuku tali jento. So ge congratulation la mane so ge paya lingcho la chairman jispa la nul ge pala la sulu doge bu chairman am paya lingcho ai. Okeng be ngul ge sulu chairman jinen post holder mabo. Oke vice chairman, oke member secretary, oke so ngul ge GPC madam, nampam so ge, oke ngul ge jiman so ge hanya bu, oke gambra, oke so jiman go so ge self help group, nga ge ane ata e, oke sar anya pa, oke nga ge abang ateng anya pa e. Hogu nulam paya lingcho ngap. Ajeng ke on behalf of Dado nyi hisab ke Dado chairperson suke ngo mulen gyo nulam kam paya lingcho e. Chetul nule paya lingcho nang si alja nule nyi anyo je kam na e. Koi ale ma je kam anyo je kam atu ge nampam ge gutung gura ge leader am mane nul paya lingchol para le nule hel binuri nang si nulam nule alja jipaye nulam ikungo moido nulam kilo kam sukso election o kam kato ba nul ge welcome manenge to alja ara mis di aye onggo kam ngoso apa nule alja mispa o solusi lin de besi ngora kani ngari nule alja mis do aye. Na party baji na hugu asa asa je kam nule. He mangma mane si occasion aso akum ri nule mulenga akum jila mane unanimously mane nule mass gathering mejila nule anya jana welcome mejila ngam ekdum nule aljaj pa. Osu rinam si nule aro kajo goda kuluk kurim goda nule doki lo nyikam nulam are ngomong do ae, nul dori ne pe ngomong jeng ya na ae. Hebla. Oke, sunu sungu gyose doma. Nul to si nule richo richo advance nule dai richo ae. Advance kulu pra sijil se gape jimo. Adi se ni kulu ke kijpa. Nula ekta ka ni nule chingpa. Gari recho jibo ya nule chingpa e. Gube mane kukai shopping abu dari kagi la madai. Gari recho jibo ngul entire so ge Palin Chambung area so ge Kra Daadi under so mane gari recho jibo dari. Ani ge dari kagi. Ngul ini askar tula stringa mane hemi nge aden. Uska blessing se aaj hum gari chalane mila hai na. Mai. Hum kam mane so request of abu hum kan nule congratulation ala nul payali to nul payali lage. Kulu gari recho jibo ai. Ngul so to gari re budo ma ke. Nai. Ripa nule hamesha nul to advance do. Nul ini ngam bahut katola mana. Ale ja pango, ale ja mangdo ai. Nule hele rikito. Hele ribulo ni kam. Nule altre development te, achievement te, alte do ai. Oke nul ge. Hele ritula nul koyong lam kam atu ge leader am. Dinga ding ja ding ma kai. Nule ke gam aso ge ngam nule nyuram nule nyume ma bakai, nyira nyume ma bakai. He nule discourage ko bolo ni kam, nyira ke nyume be register kulaka. Nule discourage ma bolo ni kam nya, nyure nyume be te kulaka. Abre kuje kam ne hu, ade area dok mam na e. Se sudum sibia abre kuje kam, ade area dok mam te bala e. Hu nule, nulu rineng isa mote nule atu ge leader am, atu ge gram am, atu gram chairperson am, atu ge panchayat leader am, atu ge so nampon so ge committee leader mo ploni kam nule, ham nule, aru nule, pit dek mo do be nule kosis mo to aye. Nule, nule ge ha mang nung ke, mal ge mungum nengam, mal ge saum nengam nule, pit dek mo ploni kam, leader aru koi ya au sadu bertai. Nul ge leader aye. Ko ngo nga buru chus ngo indo ngo bahut acha laga hai. Ale ja ngo mangdo. Si आदमी को भी देता है और खाएगा भी होगा है। So agam so ge putung la ni amra kung do, aru mi ka do, dusto church to ngo chini ama hai. Lekin putung do ni puri puni la la jidu na do kam, hab ka ris do hai. Hum ngule kapa da bahut acha laga hai. Hugu nulu namping ye kam nule pakdu di, nule ale pai du di ai. Okay, ngulu ke so peaceful mane, tora sa mane, ale ja ngulu bru soji bul, abang soji bul to so rige do. Rige do ai, rige engke do, mu ekdam mane, agam anya anya joker ne mu to development achievement am kanul so, ayong rige jibdi anchal gram sanga ai, anchal sanga ai. Rige jibdi, ekam ale de rige do ai, nul so kali nyai. Hugum nule, nul gul ke leader am pit dek mato, leader ge jos manangam, mangs manangam, saks manangam, pit dek mato, ego feeling me aye. Manggo uri laila, jomad ma be, he ale kumari ne, yatu yalung sing agam ari ro ko, nampa me kutung kurang he bit kuna, he hugum nule, manggo mui agam joma ka, sulung mulam, so kajo kai so pingyo ni bangun nyong kusi, kam kama doe. Chairman ba, vice chairman ba, line da basto. Acha, cross, cross, ame to. Tola, sulu motso, su hir kumso ngulam, hir la ngula kakun tapla la ngulam congratulation, magebu organizer, chairman, chairperson, Madam Yake nam nga ha loke cordially ngo thanks done. Oke mi ge GPC atang Amang Tarot Babi Yapar ngulam ka nga ha loke thanks done. Oke atula sulu yer kumso ngulam ngam chairman am malaila, nga bingnang ngam telai haming ge ngul ge member secretary Abang Tugung nam thanks dune. Oke, nga ge vice chairman Parmar Onchol ge ribu Abang Soje nam kam nga halo ke thanks dune. Oke, nga ge Dado ge GPC kam mi member nga ge Abang Harung nam kam ngo thanks dune. Oke, nga ge society DWDS Executive Assistant General Secretary nam kam ngo halo ke thanks dune. Oke, hatula ngam sok karet tata nyabu, self help group, gambra, abang atang, nyang atang, bru atang, berme atang, nulam, don powe isura we. Sibe blessing jikila, sibe rige engge kinyi la, nga halo ke kaija pagdon. Oke, gyose kai do masu, hubje ka ngo gamai ngamum gyoteri. Oh, si Thanksgiving program pa, so basan kai madi ko doma. Hatula ngo gyora mada be, gamum gunulam gyodun. Senyang selu ngul nyiam sangdar moma bosi. Ego, number 1. Number 2, doubt. Number 3, ek dusre ngam jealousy. Hab dori nyi, nyi gangda so. Al mangnanga kar gubsuku, kar mangnanga al gubsuku. Anting means kuma bana, nyi busy life dori nyi. Ho gum sachang so, nyi ale sangdu bole, tinta cheez ko chorna hai. Nul garjari nya bu kam, rima bu kam. Tin cheez ko hum log chorega to, ngul ge life hai, peace life sangtere, English lo peace mane, ngul ge santi hanti hanya do, himpu inger life sangtere. Tin cheez ko hum log hamesha Christian aadmi jo chorna hai. Aadmi ek patient hona hai. Ai, okay, doubt nahi hona hai ek dusre ko. Ek dusre ko nahi jalna hai. Ek dusre ko ego nahi hona hai. Patient bu nyi success do life lo kana. Business ho jeka, contact ho jeka. Heb ridula, okay. Ngo, nga ha nge mane nulam tin chija hugu be, ngo gyote rinyi, nule doubt yo, ego yo, hala nulam naktum terine. Hatula, suluga nyot so, leader si kam Isur jinang baripa. Ai, don polo jinang baripa. Leader si kam. Hugu malange, sangnang sangmanang, gungmai manang, nyite sangnang, impu inyar sangnang, ach apeneng, sidu dergua kaje ka Isur jinang ripa. Temptation hanang ka Isur jinang ripa. Hugu bel don polo e, mane jijido, Isur e jijido. Hugu bel tula nulam, suge so impu inyar lai la Thanksgiving mukuso. Ngo barak aku tepe tu so. Si Kurung Hydro Project besi, busu barak ango nanggap la angte teri out of topic ngo gyoram. Si abenge Sinjoy Pario bule, riga maris tuba hamkam payaling choji do. Abenge Soji Talom bul ka riga maris ba hamkam ngo payaling choji do. Ai. Hoke, hiye hiye ka ripne la aminge au kinya do. Ken tula hu kitula hu atange nongongam karsam pe pena baraka ai. Karsam peri ni bustu e success ba ai. Hebri pe pela. Hu gubenu lango gyotam tuso. Arunachal si sije go da MOU ma pe nanga project ke 2009 ke nara laila till sije go da be 17 MOU ma pe pa state government. Ma pe tala pangsangli chali bo Tawang 1, Tawang 2. Kurung Hydro Project. Seja starting present so. Okay, si kam tapis giam do ispa. Suge under besina ai. Boso luckily ngul ge honorable MLA nga nulam nul thanks ri nul politics go ego mang ma bana. Oh, nule ngam te ato boss am paksang din haba mang ma ba. Mi luckily concern minister o advisor dong tala. Aaj to cheez jo ngul mein bhi success hua hai. He go because of credit te hi go ba. Hu ga credit te bolo, ngo ato paks den mang ma ba. Aku tu chung bi umbu lage na. Aku tu office move kamri bu lage na. Hu pasal andar onga ge entrance liye ui taki ngul Dari Loda ge demand hai, manifesto nge, Dar to Chambang road hona hai, Kurung hydro project hona e, ngul ge demand e. He ngul ge atu ge mane election ge motive e, hab do jina na. Hab do ko anya anyam si success peda ma phe jiri ni to. MLA ni to sije dugu time na nya di bue, am na nya di bue, ambing na nya di bue, binga jima dab lage, nga ikaya na nya. Okay, plus, ngam kam, hugu pai kuma je ka ngam kam binga ma dab lage. He hugu be nga kuam, achanak, ngo siu dru je ka, agarbatti nul julai dab lage bo. Aru sangnya ku bua. Si thousand crore crore ge ni benefit dise na, ai he mai. He beri ni besi kanang he, he beri dula, ngam paktu henang he, hugu be gudane. Nulam kilo public meeting bolo ka MLA nge gyopa jipa. Mi kam chingma ke. Si Kurung NEEPCO do pune kala, MOU pe pun chingma ke. Alo logu lo kahani am ngo hang pa pa kinyu kuram. Nul MLA nge luku common meeting o gyopa ridi. Kodba kodba program am. So ge project se wire la seje goda mane success pane. Hebri pela hu guba ngo ato ham gyopa lo nule ngam ato paks bo ai nga ba gyoteri. Ngo ham gyoram. Oke, si yotula nulam ngo hejidene. Su project sam success debe, merge blessing, dado ge blessing, dari ge blessing, pungrung lain ge blessing, malang ge jikum dubri pa ai. Hatula, ni e, tuka puisa be rira rikuni al mangnanga kar gubsu, kar mangnanga al gubsu. Hebri dula, hugum nul sam, hebri nyayo. Hebri nyayo honenge, kilo 30 crore tuka hamai. 30 crore tuka nule ngule chengdo, malanga chengdong do. Pauna si use malaila, niba invest mudu bari dong la. Almost 2017, 15 जैसा ऐसा out हो गया। कुछ तो पैसा अभी बाकी है। Ai. To habri benengai mane, ngul seje rige bue, ngo kaha mangis do. Ngui ngo ngam nul dialogue ke gyonya do. Ngui ngo ngam chamo tola adara ngul gya tum pe dum lage. Hala mori. Hanang si ugu be bolo ikir rikunyi. Toka ngam seje 17, ngul seje 600-700 crore go hara be ekuri mori. Kule laila so ge 1-2 mahina so ngul hara be. Hu toka nga invest ma dum lage. Huglo invest ma ten, chengpai. Invest ma di ko ngul lo ma tene. So doging daging. Daging paging. Doging tola kam sama riging dabe, office saffice, everything. Sejege chairman rinya bu, PRO rinya bu ka office lagi teri. Okay, sejege uge bul office li transfer ma jana kam quarter lagi tere, ugu lagi. Tu 700-800 crore lam ngul bula chum chum jabe matula. Yaga lag bolo, male kamam nule puklen bang tula daktum je kam, JCB bang tu daktum je kam. Ho alang asanga kungtum je ka kame functionally e matar nyukuran. Kame tukanga once oluga company jila kubo. Hebri dula. Ho gube susam rimu dube policy MLA sahab hara be mala hela si. Tukanga hara be kupang lagi jini ba. Ai. Ho gube nule hebe ja ngule mangyo jo. Si aram rue sukma be. Kulu ulo sukma si chuli kuram. Hebe doma. Asli jal nul Gogamukh project balam kaka tana. Bolo kam hakam gu 2017 ni gu sipako. Bolo atam ritam la hydro project bolo kuna ai. Guli sali ya police atam patam. He ka kamri muram hakuona. He berla bolo ka hati ni sitam nyen la. Project ke once functionally suru ku bolo. Ngul nul gu benefit desna. Hei ga ni benefit jiram, nul ngul gu benefit, ngul ga dari dado mer ga benefit teri, pengurung lain ga downstream, upstream ga benefit teri. Nukri per megawatt bolo guideline no kari ni, per megawatt bolo 300 bolo ni kan, tinta gob jidu be, 1 megawatt bolo dodo. C post, D post. Ha, mi nyeri teri. Dari nyeri teri, dado nyeri teri, sosar nyeri teri, beri nyeri teri, tai nyeri teri. Hukum sepi aja tu nando. Han nula ngulam politics an igo mangla ya lagi oma bana. Ngor kilo inte tolong nyoku macam kias guk tulang lo hub gyopin. Si state highway CM mala jiteri. Raja mala balo raja ang jiteri nai. Pema Khandu ang tenri. Inte ni tu ang jiteri na. Hogo Pema Khandu la raja unyam teng setu nanga. No teng sedi ku jaga bolo ngul binga jelo ni hoga na. Hogo be lao mala jibolo. Male benefit pai ram na. Ngul inte ni benefit pai teri na. Si project si hape bolo raja benefit pai jiten re. Entire ngul ge dar dado mer sosar tai su ge beri nie pai teri to. Nukri ang jaka raja ris ram na. Su nie ris teri na. Hake thanks madi ku jaga lo ngule politics a igo mang mise jo ek dusre. Politics a mangkum di nang mangkum di mana nga source tik nga ge rijbing je tik dolo. Hen mangming ge nang mangming ge mana nul uparana. Ham kam to ngo nulam ngo wai bia bia ang la jenyu ten. Lekin niam congratulation jidi ko lo pak di ko lo pak mi sedub lage. Heb reply hu ko be ngo si already nga cabinet am committee atang am ngo order jit kuna. Jit kuna na nga male ato ato namping am sosar kelam so mer kelam mer, dado kelam dado, beri kelam beri, dari kelam dari, already order office ko jit kuna. Report te si jego da hama. He gu be bolo hu report te final terena. Already surveyor nga ketum yip ke. Hoka si DPR am tender main kup ke. DPR song tuka mata modo bhala mori ho ga order jinanga. MLA ni baji tu ori. Order already jirium pa. Ji kulung sangul dari kam. Headed by Vice Chairman and GPC madam. Dunu. So meeting resolution lage di sini ani upar. Dado ga abang arung tali talum he. Mergam akataping miti tugung kukai tugung abang taju. Hoke male mageri di. Hue DPR ho bolo, nul DPR ke meaning am nul konsep am buji tana. Huglo jaga lo ngul free of cost mala ela jaga ngam teling peter. So tibol sam so tape do moka jis malo, so tibol sam so dakpo do moka jis malo, tibol si wai doging tere. DPR e nang meaning anul buji to. Bajar e ulo maten. Camp e ulo maten. Bank e ulo maten. Helipad japre di ko ulo maten. Hoke medical e ulo maten. Ha, hoke technical division e dodo, power division e dodo, hoke civil division e dodo, si division division office e ulo doten. Sam tu jaga ngam tibol tepe tu moka tu jistu lage na, dari ga niye, dado ga niye, mer ga niye. Hem jimal nul kilo kam, miru kam jonya di, ol paling me kyung rakai. Kyung rakai, haji to ke ngul niye. Ngul niye ga moka ji cho jistu lage na. Sama ga DPR o kata teke. Si ngul nyoko teling pe nang he ke. Hu nyoko am tepe tela, teling pe tula, ho nul gyo tuki. Ngul nyoko jipe yang. Na officially yo jiji mana agamu ke gyo nangam teram na. Resolution ani malo. Ajikali ke government ke ni officially lagi dana. Hu DPR nang ke tembolo. Ya tengah ya banga heng malah ela. Tukang ho nul ke nungo nampo ke manya abu. Building marak rini, hugu marak rini. Tukang ho kulaka. Mening ma maten. DPR complete, compensation suru. Ho DPR tuka ju cuma ngul sok cabinet do ngul bala porti mana bala morti mo do ngul do mana. Tuka hara be besi kam pare hajar besi kana nge compensation 900 crore go mana nge juri ko mata kula. 15 bulu angin hara be committee hara be aid matam lai ko 1500 crore compensation. Ngul si 330 jis me. Compensation ngul ko si effect tak jiram. Adam ka effect, ako ka effect, ngul ilaka si effect. Hai berapa ngul si ka kanang item 2000 crore jaisa jayega ke compensation. Compensation jira tere ni public hearing aku do dun. He last hearing hai bolu public hearing am dari dado nga sirif mere do tere. Entire North East ni tere. Arunachal ni tere. Hu ni hari ni ngul sulu ka committee rinya bu. Ham kuman gum al gyo dolo, serious atanga hanya tere, no gyo to, hake mabo lo ngul gyo pa mora. Han nul ngule milai lal control mo do lage public ya. He mo tuka nara para rini jira tere hu he hearing aku do, he last hearing aku. Wasu DPR songo already malam order jine nul si cabinet hada nyapa. Hukumat jipne bolo. DPR si nem jidona. Tuka ne harabe juri malo. Tuka ne HOP ke ikono abrum pele tere upuka. Huke HOP dealing mara tere. Hu under lo action e dodo, JE dodo kam. Kot koto, ho larso ngam tela, DC an tela tela. Hu DPR final ko hu larso DC under tuka ngam jile tela. Nipko ngam ngulan tuka jeram na, DC la larso ngam jiter. Hu ko bustu system e habe dodo la. Hu system iti kan chengla ela, guideline am chengla ela ngul cabinet takam rijilo alpa. Ngo so, ene dialogue mape me tere, system o gyo mare ye bustu adar madola. Hem ridula ho ko nul DPR sugat sam nulam tarti go dabe odare jimam tanda aku kan punchi ma. Homar atang ge ak atang ge kilu ge matam patam se ge cabinet matam patam se ngam already odare ling pepa. O DC sabe abe ila ach petula sign mane mama bena. Hebe bare ke do pepla ho go be nule hiye sentu hiye sentu hiye seng ma tu. Public gum mori. Entire public gum mori. Entire mer dari dado ge benefit gu be, purung lain ge benefit gu to gyoge jitu bla. Oke ngo as a chairman, malalam kaj do lage na. Ngo Dari namping roko katong terselo nahi hoga na. Ho ngo so independent vice chairman la anyan GPC madam punyam nga ga jina nga. He jina. Ho example si je mane to be frank, example ami school. School bula ngule jiri kun mane isdala ka. हम लोग मुख से दिया है इसदला। वो थोड़ी नहीं चलेगा, ऑफिशियली होना पड़ेगा उसमें भी। Ham malaka resolution ham betul lage. Resolution mala mala nge sen tai na dola office lo hala ela. Bustu abul school building am majdu be. School building am majdu lage, playground am majdu lage, quarter teacher quarter am majdu lage, ugua majdu. Do repair bolo to mata jidu lage na. Heke lo ke nu report hama dela si jelo ke. Nune komjor dulaka. Ngul rige bu gube problem ma. Tuka yang ngul ani dube si ridong dulaka. 700-800 crore go besu ge go beri 2-3 mahina andar ko yuglo modom bedong dela. Ham to ridu mane school bulam for example jini ne hatung tuklo nahi hoga. Officially resolution mala hoga kagaz se DC में भी जाएगा, NEEPCO में भी जाएगा, Director of Education में जाएगा, Director of Commissioner Education में जाएगा। ऐसा ऐसा फलाना har NEEPCO में mi bulu luga hara order mula ngula school am hulu jaga lo public to choose pe kup lage na. Su jaga su mark so DPR so kala ko. Hola to lawa ma macha jite ne school am macha. Hu kam am kahi ni register. Dar ka to ni register ke. He mai. Tori na dusra aadmi karega. Ngul ni ga sangkun re, sangkun re. Ho aping ping ke kurul re gyore mala. Kurul sapna nganul kadong jidu ke. Lak sapna. Ho bustu lo kagos la officially malam tik tak marium pe to la ho kurul lak sapna kanya tana. He more. Ho go me mane DPR ka system am kagos am kam se je loi ke. Ho ngol kam se doge nya ready. Ngo haya je kam. Chairman hisab lo haram namping hisab lo teya je ready. Meeting ko lo. Ai ngo already order jitu ne. Ho go me mergam already kilo doge se ngala more. Ho gel bulo ga order ne balam ai. Lingma tula migu gubri deke hala. Ake gyo ho je kam ngo officially mala cabinet declare mala ila officially madung jitu ke. He to mariam ram padi ke. Ho go aka tanga ga ngo kilo gyo tu ne. Nul santi tak ke. Hoi jabo. Hala ngo gyo tu. Ho go be he bridula ho go be. Solo PRO ka hama advisor ka hama ai. Ho asli ni mlo to PRO am la advisor am gugdu bole. Ngul cabinet te hara be gugdu bri gugma bri he ngul upro har doj dan na ai. Nium jalo kari na. Hab doj do. Ho go be anye hama ni ba hoke malang re se biji pakla ngam pra pono message ka manya GPA. Honol si ngam datu tong tu la gugla pa ngo so basan baji kai madi ko doma ngul namping ni bolo. Aro ni seje ngo ka miru ka jukpe la gyo tu na seje somoi so nul ngule ya kerja ma do lage. Asli yo. Kerja ma tu la tu ka nga hal mo do bri do lage. Kajo nga ga kukai abang GPC tulu gyo nang teba. Mane buru si magam kam madu dagam ka dado. Ngo tu danang ching mala ai si jelo ke public place lo ke bu danang ching mala. Si jelo das bala de out of state ga gam samri karla ai. Ab angkar la ab business season alak la ai. Si je go dang ori. Lekin ngam je kam aru ria lo nge lo titiai kapa ho bo. He mai. Ho go benul le election am gyoyo. 6-4 am gyoyo, 7-8 a gyoyo, 6-4 jengnanga gyo ma be. Guideline lo kare ni jangku do ma. Ai, seje ma pe nya bu atang am jangku do jiram. Out of guideline lo nul jangdu pare. Power hisab lo na ine pressure dalila. Hab je kam hake nga gyoyo, u sub cheez linggo ja, iye rige je ka atu namping ge bin, ni al je mangnang ya nga rige nya do atang am hab gyo do ne igo na la laila. Kam achi hang ne nga nyin rekat nyin rekat jia pet ko atu namping ni kam benefit pai kuma dari kam benefit pai kuma dadong kam benefit mer kam benefit hu igo ne nga dola laila piu bukada piu bukada bolo hu beri bolo Itanagar ya lo tuk pete rila hake ngam linggo jam iman giom sil iye iye riga dolo kukai harong kajo giom nga pick back pick back bru hela berme abang hela bru hela oke nula ngogam ku ka gyo tu so bru ya pate. Ugu be hab gyodu ne, hab kamang ma. He nul igos. Aaj ka date mein dekho, nga ku ge, nga mobile ngo operate mala ma. Nga ku yang be se, ching ching urung mate jido laka. Ho go be buru yang ching la gyodu lo, buru ge pe be pako paming ge do laka. Abang ge ching la gyodu lo, abang ge pe be pako paming. Ngul ni e chota bhai hai, o kya hai, o beta hai, mera nga ku, sala beta ka baat kya sunega? He, wo bhi galat language hai kya? बेटा को भी कभी प्यार दो, तब प्यार मिलेगा। बेटी को भी प्यार दो, तब प्यार मिलेगा। इंग्लिश में बोलता है, take respect, give respect. Take and give do. No jitia lo kena ge ani hange buruam je kam bermengam respect. Abang am je kam ngo abang aku kaya baya. Hum kya hai, hum wo hai, wo acting rikar jero abang a wai am morom jite. Abang am ka ani aji du be duti do do laka. Buruan ka ani aji du be duti do do. Nying tagam no ani aja mama lo nam ayu ari ko tere nai. Kolong peming tukla har manam bacha dong mete. O pedo madala aji kale semua. Ho gube asang hange pagam sedu beripa. Senyum selun yoso. No riari, no ngiari, ngule habe dom siyojo. Hiye rije, hiye ngje ngul kumon gub suke. Ho gube ngo gam gu gyotu so. Nul su hanya busi. Nule hab gyori ngam politics so mang ma be. Manglo mangto. Itanagar mulo kam pail jodo nakla joking joning joker ba au ja kapa mai ngul mi ajangana. Hukuam ka joling sang kuma ke. Seje tu pail tu se kamri nyu bachang nya do. E-file system mo kumai. Online system mo kuna pail ana. Ayung ayung be bai he no jo kuma dona. Computer paking be hatu inter Arunachal bung pang akum pail tala. Upu abla nangai. Hake file dos dela. Ha file bolo je kam. Ni office ang duna je ka. Ni turi ling mabu dos dela. O suru balo. Sab ne besi raja sab ni paksang dan mangma be. Development ke baba ko jila. Individual lo raja ni ingur du pare. Personality ho. Komon kam kahajam. Solution nulam gyo nangana power minister am connect do malo, CMD a connect do malo, CM am connect do malo. आज का हम लोग यहाँ में भी जिनेवा का जो 2000 के MOU में पे ना, यहाँ nangai में pending te dori na pe. Do se hoy. Asli lo. Sije si dudung se make. Oke ngul nyoku sam ka kas to. Sibi ada gila jikuma, sedum ada angla jikuma. Yatanga yabanga aya kediga belu te te chater ke. Mangsi jato, ratio ngana. E district headquarter ke kam dos pe. So building e market te, u pibwe pimnya ter ku, ading pibwe pimnya, iji wholesale jibo jitere, upo pibwe pimnya ter ku, tukan aku maje kam. Thousand, thousand ke 4, 5000 ke nyi, ulo shopping mate. Sim dukan mo boto labo bona. Benefit te sangku kata ji mare. Kadi e gila maku jaga olo. Thousand, 15,000 crore le mamang le jriam. Damali jriam. Ngul si benefit te ngul namping e benefit pai laila. Area, area ke benefit paila district, district ke state, state ke national ang si ke so benefit si bol te. He beri ni ngula mara be merium la kuje kam 2% jis teri ke. सोच के देखो। बोलो megawatt, माने per megawatt बोलो ke 2% ngula mara jis teri ke. So ke affected ni atang sam. Lifetime guda ngul ni ho 2% am. Dala do teri. सोच के देखो ना। Revenue ke. Are ngul siu kuje, nul siu kuje, ye siu kuje kam. Bustu hadung te se. Ham ngul maintenance agra bagra quarter ma pe, laung ma pe, drain ma pe jana ngo. Kaking la ngul ni dadung te rina. Sije ke bingeri ke busa nya teng se de blage nul. Aro ni kulu buru atang tega to sangse sangse nya de. Ho go besi lifetime ni ma di ku jaga ngala. Ho ngul ge ek ngul so mi BA MA ma pe tala. Het ma pe je kam district e bolo, district lo jada jada pasta soita go be ar ar bolo place mari ni. Hugo bari go linte deke. 12 13 ta go post linte. Ngul so to marapam 60 70 go maling teri ke. Ko aposo ka maling do bari dong do. Kot kot go bari o mane staff am go bari do. Ham kari ni to suga ni ris teri na. Unemployment employment generation bari jiti ke. Ho ngule so pari lo ulta ya be officer apu tangam ngul sibe post do kercha nule makum tuna. Asli o gyori ni na. Mala hela tukang ananya lajna. Ho ho bridu la ho go be seje gyori kutanai. Seje ngul Asia under so. Asia under so bolo Asia nganul chengkuram namping ni. Si Asia si 70 country do mai India si brinya ba. 77 country uke richest namping seje. Arunachal si do pela. Richest mane nyi tebu namping. Tuang e hape pelaka. Tuang e hape ita namping e solusi be compensation anya laila. Epin ping ke crore, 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 crore malela. Sije Asia under richest man hape pela. So ni je kam nule hebe mongyo, se aking anyi hu rige be pai tekten hebe mongyo. Pai ridi kajo ko kai harong yonang hebe. Ngul ka committee rige bu be, pacha dema jema ke. Noma nampu do no abang. Huwair la ding tak katak jitere. So ding awai ma jitere. Hake to ngul policy do ready. Ai. Hoka nyoku ese habari jitere more. Aking anyi ko tu tapang di ko jaga do ram bre. Ngul kan pacha ja dama bua. Hab tu majri di, ding tak katak mojri di. Hukum nul malang malang igo nga kayu nya tula. Rige bu bulam feedback feedback. Dari kelam dari, dado kelam dado, mur kelam mur. Beri kelam beri, tai kelam tai. Feedback jito. Ho kilo tulo ngom gyo tune. Hente ga wala trunul mane ung rulang nge kediya wala bak paiter. Hinte nye paida, bagi nge paida. Bak pati ku kam paida, nyo ku kam paida. Two in one love. Sengkun re jimare. Husam nule mane hinte nyi kam igo yo ka ngo kilo te nyokum jibges gu ngo hebe gyo istana. Hu gube hebe pula sam ngule nule prarthana ya magdala. Ulta ya harabe kilo 30 crore au belo harabe ngulam tukang am chengle modu be police am ngulam mamula be blessing am prarthana am majito. Huam aro we doging daging anu si yona ngete hu be bripa papan ham kam si ngul committee already ngul decide mala matepa. Ngul kala kala ela riri nepe. Ho ngul ge kajo ge ga yona nge bolo nul committee ni ba aja be. Ho GPC e doge nya dela namping namping ga dog dela. So DPR so already e tindar ela haring e ala so doging daging kelam DPR mara nyari nepe. Ho am nule survey already khatam nyikoba. Ho nule kala ela so chisam nyiba namping namping ge rigelo alpha ngomang jito. Ho ngul yange dile mo dong sula. Ho alram. Ho ke ngul nyi politics am jada serious yo. Politics a somoyo giamam bajai dokto. Ho ke nyi politics too much. Cha jobu nyi adar apa mado. Ngo jaga lo ka kapa. Sengla ka sengpe sengsiram. Huku kar lari teri param. Ham redo politics nyi serious cha nyabu se. Hogo politics e time of pleasure, time of game, situation opero kala ngul politics e sota damla.